Livo viwe, hau All India Radio Kohima, tsie puotei keba 5 di puo tiete, süla Angami mhathochie sedetatuo, Tsüvisato Savino bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko, Department of School Education-e court chatha rübei medzi di ad hoc kepethako lietho regularize chülie kevi zo shü. Union Minister of State Rajeev Chandrasekhar-e District Skill Development Plan chülie morokesuo pushü. Information and Broadcasting Ministry-e YouTube channel 10 khawaketa pie pesishü. Thedzeko pede di phrüshütuo. All Nagaland Ad Hoc Teachers Group 2015 batch we uko lietho regularize chüshü nu di rüsie sede ketau la Department of School Education-e se pesikeshü nu Midan Riam mu High Court Standing Order la sorkarie hau chülie kere pushü. School Education Department Principal Director Thavasilang K-e se pesikeshü nu state-e kishükinyi thau nu chülie rephi ba shierei ad hoc kepethamiako zhazhü le di revision of pay 2010 khapie uko tsüshü baketa pushü. Siro Midan Riam mu High Court chatha rübei medzi di ad hoc kepethako lietho regularize chülie kevi zo shü. Süla puoe kepethamiako bu u mhatho chü lalie morokesuo pushü. Moliro u mhatho chü kemo tei hako pete rei dies non mu no work no pay zho medzi zoketuo pie pesishü. Süsirei Nagaland Government Servants Conduct Rules 1968 khro nu u pejotalie kevi Thavasilang-e se kepushü. Siro All Nagaland Ad Hoc Teachers Group 2015 batch we uko lietho regularize chüshü nu di kepethamia 1166 ndu Civil Secretariat Kohima nunu puo thela kejü rüsiu sedelieketa pie pesishü. Union Minister of State for Skill Development, Entrepreneurship, Electronics mu Technology Rajeev Chandrasekhar-e District Skill Development Plan chülie morokesuo pushü. Chandrasekhar-e zha se rüvechü state nu vorkeba teiu nu ndu Zunheboto nu vo mha mehoshülie. Chandrasekhar-e Head of Offices Zunheboto ze kehou puo pebakelieu nu themiako mengu si mu lietho cha khrüpie themiako tsüshülieketuo la, tsiu themiako bu entrepreneurship nu lerlieketuo la, District Skill Development Plan hau se morosuo bi üshü. Siro skill development pie sorkari collegeko nu petha morokesuo rei pushü, mu hau la kiko chükeshü state sorkari mese üshü. Kilonserü kezhamiako bu theli thü chako pfhüpie entrepreneurko khruohishülie morokesuo pushü, siro puoe district nu central sorkari mhathochie chükebako rei mehoshülie. Chandrasekhar-e Sumi Baptist Church Zunheboto nu vo mha mehoshü mu kecha rei chülie. Puoe district BJP karyakartasko ze keseshü mu Ato Kilonser Modi-e India kesau chüketuo la Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas mu Sabka Prayas keleko rei pie kezashülie. Chandrasekhar-e thehesie Wokha district nu vo di district kezhamiako, mechü la mhachüyakezhamiako, theli thü kechümiako, Longsa Village Council mu phichümiako, Lotha Hoho mu Ileo Hoho hako ze kehoukelie pushü, siro tsicü Kilonserü Delhi nu la votaketuo rei pie pesishü. Information and Broadcasting Ministry-e YouTube channel 10 khawaketa pushü. Information and Broadcasting Kilonser Anurag Thakur-e pucü, thedze ketho kemo tsiu seyie kekreimia ze keperokecü bie pesuowaliekevi mu India bie pesuowaliekevi dzeko keyieshü baketa la YouTube channel hako khawata üshü. Mu vorketuo teiko nu rei mhatho kesuo hakemhieko kha vo zoketuo pushü. Ministry-u kitsa nu se pesikeshü nu nanyü kekreikrei chüko donu keze kesuo pesiwaliekevi, siro Agnipath scheme, India chüpahimia dzeko mu seyieu kepfhe kiya dze ketho kemo video huo chüpie petakeshü la channel hako khawaketa pushü. Sorkarie sodunu sede di seyieu nu online post office passport keva kendras pete nu police clearance zhapu leshü chüliekevi chüshütaketuo pie pesishü. External Affairs Ministry-e se pesikeshü nu, mhathochie hau geinu themiakoe rükuo di passport mhathoko chülietatuo üshü. Siro India nu kelhoumia la rübei mo di chazou vo lietho chüketuomia leshü phrükecü, lhou reyiekecü mu long term visa hako rei rükreikuo di chülietaketuo ministry kitsa nu se pesishü. Thie kijüu tourism teisozhau pebalie, Medan Kilonser Neiphiu Rio-e tourism geinu huoniehuo kelhouzho silie mu kijü peteu ze kemevilie di tuo pedzü volie kevi cha khrülieya üdi pushü. Mu Nagaland rei kijü peteu bu vorkecü thechü puo chülieketuo la mha chükecü pushü. Deputy Chief Minister Y Patton rei mha pukeshü nu tourism geinu huoniehuo kelhouzhoko silie mu kishükinyi thau rei chü kehielieya üdi pushü. Süsirei Patton-e sustainable tourism dze keviko silie mu süko medzilie morokesuo pupie ketarhoshü. Nie tsie thedze hako All India Radio Kohima nunu keyiekeshüko rünyülie ba, siro thedze hako News on Air app nu mu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyülie kevi pie pesishüya. All India Radio Kohima-e program section nu casual lietho zeketuo la Rüyo zha 23, 2022 nhie se pesikeshü methu di mha hupie pesi sashüya. Code number 13467890 mu 11ko la teicie 50 khro kebamia morosuo. Code number kenieu la teicie 40 khro kebamia morosuo. Code number pengou la teicie 30 khro kebamia morosuo. Süphrü rami liro code number 12367890 mu 11 hako la stream kehoupuo nu rei graduate chükeliemia morosuo. Siro code number pengou la khadu 12 pakeliemia morosuo. Ato Kilonser Narendra Modi-e MyGov nu Cheetah khunuo la kepeyiekecü se bakecüko nu themiako bu kepekroshünu di chashü. Modi-e tweet chükeshü nu themia pete rei Cheetah khunuo ngunyü phre ba huya shü, mu süla themiako bu hau nu kepekroshü di Cheetah khunuo rei ngukecü chülie thienyü idi pushü. Siro kepeyiekecü ca sekuo liro khunuo za thokecü, Cheetah Reintroduction Project-u za thokecü mu khunuo khriekelie puo kemevi dzeko pie kezakecü rei sa. Housing and Urban Affairs Ministry-e ndu Swachh Toycathon sede mhathoko chüshülie. Housing and Urban Affairs Secretary Manoj Joshi-e mha pukecü nu, mhathochie hau we mha kelhouwaketuo vieko pie u merünya chü kepeyiekecü puo di pushü. Secretary-e pucü, voketa tei huo nu merünya hako bu ba pechalieketuo la sipie chüya shü. Derei tsiedo mha kelhoukewako meho vo liro merünya kekra tuo di ngulieyakezha pushü. Süla puoe merünya hako kengulie di chü kesa lapie zelie morosuo shü, mu kepeyiekecü hau nu mili morei krotho kehoupuo shierei kepekrolie vi, siro mhathochie hau Swachh Bharat Mission Urban mharhü khro nu chükeba mu MyGov Innovative India Portal-e pesoshükeba rei pie pesishü. National Testing Agency-e Common University Entrance Test Postgraduate, CUET PG la hivi hisuoko njü se par pesishüte. Mia 607,000 kezie hau la zaru chüshü mu mia 334,000 kephrükelie hau khashülie. Siro candidate kehoupuo bu rei official website cuet.nta.nic.in nunu u scorecard meholiekevi mu download chüliekevi pie pesishü. Mu admission la universityko bu CUET PG score medzi di student friendly portal pesie phrelie nu di UGC-e chatha khashü. Ndu Noklak District khro Thonoknyu PHC nunu methuo nunu u mehokelie Seva Pakhwada, A Fortnight of Service va kenieu pebalie. State nu keshürho mhathochie hau BJP Nagaland the keseshü ba, siro Thonoknyu nu mhathochie keseshükelieu nu State BJP spokesperson Kakuto N Chishi mu State Vice President Basu Damani unie daru morokesuoko meseshükelie BJP State Unit-e se pesishü. Siro mhathochie hau bu khrielieketuo la Health Department bu daru lietho puotoumia khapie balie nu di BJP Nagaland the pu lashü. Ndu Nagaland nu Kuda mu Wokha nu puo puo idi COVID-19 positive case kenie te lakelie pushü, siro mia puo thekie keshürho lakelie rei pie pesishü. Tse ketso u state nu mia 35,955 kechüu mekaliete, siro mia 33,652 kechüu nunu u thekie keshürho lalieketa rei pie pesishü. Thedzeko tsite.